Como curiosidad, el término bichón, en aquella época, no me acuerdo si era Grecia o Italia, significaba cachorro. ¿Por qué? Porque es una raza muy pequeñita que es un cachorro permanente, para siempre. Da igual la edad que cumplan, siguen siendo bebotes. ¿A que sí? Es una raza muy cariñosa, muy apegada. Es una raza que no lleva bien estar sola, que le gusta mucho la compañía. Si tenemos que dejarlo periodos largos solito, es mejor acostumbrarlo desde pequeño, porque como os digo, no lo lleva muy bien. A él le encanta estar con su familia, bien cerquita, le encanta hacer cosas con familia.